Phai kaham, Khubor 24 channel nai tongnai takhu mkhu rao no. Tini yo bo video wo chung khnalai naima rao le kha chung khe bari khe lachima sa sei. Social media rao wo bihih bsai khaihlaimo rao ni khupor rao no sa tongnai ha hing khe bari chini baoh pho no bkha tongthao ya. Are phi pho subscriber rao request khemo, bangma request khe ou. Out of 100 chung keha kenoi se accept khe sing ou. Tini yo khe bari khe rare case ong tha mi, kmang mi ma lasao mi, nang video nai khe no si nai. Abo thaoh phi ya, tini yo best friend nouhkhong bai best friend bihih bsai se tre keha bai tre keha tuikhailai thanngmo nuhlai nai. Bo screen no nuh ye tongmo Rinta Reang akhe Molendro Debbarma khe bihih bsai sei, khrouhnoi sei. Hing khe taoh khe taoh wo nrao screen no nuh ye tongmo bo Bipu Rani Debbarma akhe Uparam Reang khe khrouhnoi sei. Tini yo boro khrouhnoi bai khrouhnoi being pho onglai ya brang. Klaha pal, broiha pal, kching staff keha wo tanglai tongmo se hing ye chung no sa ye khnari yag ha. Tini yo nrao ni screen no nuh ye tongmo bo Molendro Debbarma akhe Uparam Reang khe best friend sei. Tini yo brang staff keha wo se tanglai ou hing ye tini yo chung no sa ye khnari ha. Tini yo khe kma ong ha hing khe bari khe lachima sa se ong ha. Tini yo staff keha best friend klaha pal ongphi ye tongphimo se. Tini yo keha best friend ni tre keha bihih no, tre keha best friend ni bihih khebu tre keha ni husband no, bsai no, mtui yo pal khe thannglai ye, tuikhaih thannglai ha hing ye tini yo social media wo kasalai ha. Tini yo Molendro Debbarma khe Uparam Reang ni bihih Bipu Rani Debbarma no tuikhaih ye tnang thanng ha hing se tini yo khe khupor kasi ou. Are mi jang jang bihih bsai khebu taoh wo bari khe uanalaipai se tong ha. Nrao kma choung takhu mkhu rao bo no tui ye comment box wo sa ye khnari di, hing khe taoh wo chung bo ni tui ye chung asuh kau bang sa ya mani. Molendro Debbarma ni bihih Rinta Reang bai kauma salai nai na, kma songphi tha mi bodei khe ye tre keha bini kching kma kching ni best friend ni bihih no ba tuikhaih nai nangphi thanng. Abo dei rao no chung phai di taoh wo phone interview dei khe chung Rinta Reang bai chung kau salai khna ye nailai na. Acha, aibi sari kaham. Nung aibi bo Liparma Reang hing ye ma dei khamo? Ang no Liparma Reang. Acha, nini bsai ni mung le ma phi aibi? Molendro Debbarma. Acha, ang khe Khubor 24 ni ong ye call khe mi se do. Phuh wo nung to ano nini number khe ang khe bo, keha ata tong ou, bini bihih bai de tang de bsai khaih tha mi hing ye ano sa yag mi. Bo ata Uparam Reang. Nini bsai bai de tang de bini bihih khe khaih thanng pho klaha pal se hing sa ou na koi? Brao ni staff keha no khaih thanng mi no. Khaih thanng de mane bekhe bekhe ong mi klái aibi. Ang taoh wo nini knowledge bo sari mchu ou, bo ang call recording khe tong ou do. Bo ma khaihnai ma ong mi hing khe, te phuh wo nung bai pho no ma salai khna ang, nung bai ya na tre keha nini dol bai ma salai khna, news, nang news kari mchu ou tong mi hing ye. Are ong mi taoh wo nang le kma nai, kari yag nai de khe chung le khe taoh. Bo video le internet wo khui yag nai de, mane khuisa nai de khe? Khuisa nai no. Hing khe kma ong mi so ma hing nai, ma bekhe songlai tha mi, kma ong mi nang le taoh wo khuisa mchu tong mi. Abo no sa nai tongnai takhu mkhu rao no sa sa khnari kha di. Mane, mya hor wo brao khaih thannglai ha buska. Mane phuaing, phuaing yo khe to bung khaih thanng phuh le nang le siruh ya, nung le siruh ya de? Ang le si ya, bara se tong ou. Ang samang no. Pal tong ya de khe nung le? Taoh le bara pal ya, alada no. Mtui yo tong mi khe bsai le? Mane, are kho, aini bsai bai le bara thanng ha no, bung khe aidroih ni, mane train ni tong ou hing thanngmo tong wo no, abo broi ni, bahanao ni kailai panda wo, aro hahkhaoh ya, aro nunglai chálai khaoh ya, tikhailai thanng mi bo hor wo. Khaihkhaoh thanng mi. Hing khe bo tuikhaihpai mi, khnapaimo yakgu le nung le phone tong rao no call de khe nai ha? Khe ha, mya hor chi se soi yag se. Aini number le block se khe khaoh ya. WhatsApp hoite, mane mobile hoite, pa se block khe pai ri ha. Abo se. Hing khe taoh le mjang khaoh bai khaih mi idea rao le sasu de mai? Ale idea pho si ya. Acha, hing khe nung le abo je nini bsai le abo Upon de hok khamo bini mung? Bini bihih bai. Abo acha broi no le nung le sning sning khe? Sning ou. O brekhe sning mi? Mane brao bai khe para, jang ajang klalalai thanngthi pho para samre re, jang jormosthan no pho para samre re brao bai sninglai ou. Emne broi hapal le broi hapal de? Emne broi pho broi hapal no, hing khe abo broi ni mchu bai aini achu dorma dormi ni kching khalaimo. Abo ong ye sninglai ou. Emne koi number tambar tonglai se kau rao salai tong khna le koi khe abo khe se. Skang skang rao pho no. Salai ou. O, abo se nang le khe brang bo dei khe kasa le koi brang bo dei khe thanai ya, skang se contact tonglai bo no. Nang le sasu skang se yo affair teffair tongmo bjama si ya de. Mane sasu le jana mai ya pho boro no asuh ang khiyal khe ja ya na koi. Mane mbi hing sang le ongkha wo choung tong ou hing khe. O ni slái houhgra de. Houhgra no aing se. O. Ta khe akhe se brao. Nini bura khe, nini bura ni bosi khe bsa? Aini bura ni emne 33 rao ong nai, 33, 34. O, o. Taoh bro thanng mi bro souh mi maha bo si ya? Ha? Bro thanng mi bro souh mi maha bo si ya ne? Si ya. Acha. Hing khe taoh wo nung social media wo kari mchumo le? Mani baoh ye kari mchu mi? Abo no brao no je khe bo la hing yag nai ma baoh wo. O. Acha, hing khe taoh bsai le phaiphi khe nang le kaham krung khe tonglai phi nai de khe? Ana abo le samai ya kho. Jepho bo je, acha, jodio se bsai bo video no naisao tongmo khe le nung le kma kau kchai phi nai? Jepho nouh wo phai ya naima, kaham de, hamya de, je sapo, bung bai brao bai, bung bai se malai nang ang khe. Bung ba sum sa state no berai ye khnai khe, khnai khe ang sa rao ni porikha se, ang sa rao pori mai ya kma. Kma ba wa, ang no se naisleh, naisleh, bsa no le kma ba wo naisleh ya khe, mane durgoti khe bera khui na abo song chu mi. Skang skang rao le bahlai tulai rao le ongmo tong de. Broi, kaham khe no nung le hasi kusi khe no training se thanng ou bo le. O, hing khe chung taoh tui khai thanai, tui nini bsai je tre keha broi bai thanngnaima. Abo ma hing ne skang si contact tonglai mi ba ne? Hing khe taoh le skang si contact tong na are koi contact koi khe broi na khe thanngphi mai ni. Tei o le jang rao thanng mi hing chung. Ang le abo pai dia si ya pho. Hing khe jepho kaham krung khe, jepho malaigra ye se yakgu kau salai nai hing samo ni kau ne. Mane je brao no nuhnai pho no, brao to phai ya pho ong tongmai ou, je brao no nuhnai nuh khe, mane brao no rom ye chung no sa hing ya ni man jora pho khe riga di. Acha. Jepho kau le bo nuh khe, hing khe nini para khe mtui bai bi? Aini para khe Arimel, mane Arimel ba le Purborai para, hing khe aini Ngkra bari khe bo Charmel, o Jigolsara Nokol para. Acha. Hing khe taoh khe taoh wo nang present tongmo khe? Taoh wo tongmo khe boro, Lalsori yo. Lalsori yo ne? Hing khe bsai le government employee de? Contract teacher de klái bsai khe? City master khe o, Sarba Sikha master. Hing khe abo broi ni bsai bo Sarba Sikha master no khe o. Ek staff, one staff ne? Brao pho mane asta klaha pa na koi. O, abo se khe onglai khaoh tham se koi khe. Akhe onglai khaoh tham na, akhe ong nai ye chung pho chung lamai ya na. Jadi, ai bi bojama rao to social media rao ka khe bari lachima sa kau siska. Are phi pho nung, keha bsai no naituh lanai hing samo bo se, nang request khemo bo se chung kaukroi upload khe nai. Hing khe je naitongnai takhum khurao no pho no kaba ou, jodi se nang bo screen no nuh ye tongmo, ata ba, bini nuhmo hing khe uaingsouh ye screen no nuhmo chini number 7085168409 no contact khe nma bo ye nrao no kaba ou. Hing khe ai bi nini somoi rimo bo ye bari khe khakchang ha. Hing khe nung tre masuh message rao kchai mchumo de tong, jodi se nini bo bsai nai tongmo khe. Tong ou. Nung sa di. Mane bung abo kau no somchu na, ma nouh wo jepho phehnaima abo no nai ba tekma. O, jepho nouh wo se phai di hingmo ni kau. Nouh wo phaigra di. Ala bsa rao. Ako mma bu khatung song ha, bsa rao bu khatung song ha. Mma bu achai si sa ang chouh se, abo, abo chrai ni mpha le. Mma bu chouh, maha tong ou. Loge de tong khe nang ni loge wo? Ang loge phi ya de, taoh bung bera khui khe ang palo nai na, mma bu chouh no pho. Bo no bera khui mai ya khe bini tem sa se kroi khe, je abo maha se khe. Abo mba o. Hing khe taoh wo khe nang khe jepho, nung khe nini bsai no phainaima baoh ye kabamo ni kau. Hing khe ai bini acha tre keha kau, nung le skang wo sa maha simo kroi de, abo kau sungnai pho phi tong ha ang nono. Ene skang se maha simo kroi de je, brang pal tong singmo kau ha na. Skang wo sasu koi, khupomaimo rao brang kau salaimo, souhlaimo, bjama rao simo kroi de khe. Si si. Mane ang kau de mchi ha no? Kau mchi ou. Mane skang rao wo sasu brang kau salai baohlai ongmo rao, khaih ya kho ni skang abdei rao sasu simo rao le tong tong. Mane sasu jana maimo le tong ou, bini khorang khna ma arphuh ang pho ang khe khathoi ya na koi. Khe nung le sung nai ya de bsai no le? Ang le sung ou, sungmo le sa ya ya. Acha, kau le bo no aibi, bari khe khakchang ha nini somoi rimo ni baoh ye do.